Nyob zoo tag nrho rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Yog li hnub no kuv rov qab muab lub sij hawm coj los tham rau ib tsoom noog sawv daws peb muaj txoj kev lom zem xaus npaum nyob rau hnub no thiab. Nyob rau ob peb hnub no nyob rau peb sab teb chaws no ces kuj yog hais tias muaj dej nag los hlob, ces kuj yog muaj av pob av nphau los tais tib neeg. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb tau pom ntawm no ces yog av pob los tais tus niam ntxawm los yog tus niam tij no kuj tau tag sim neej lawm. Qhov no ces kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau peb sab teb chaws ob peb hnub no. Yog li hnub no kuv yuav los tham thiab hais txog qhov uas av pob nyob rau peb sab teb chaws no txaus ntshai npaum li cas. Xws li ib tsoom saib sawv daws peb twb tau pom ntawm no, tus niam ntxawm no ces kuj yog lub tsev nyob ua ib qhov chaw muaj ntsis ntxhab thiab yog li no ces kuj yog muaj cov nag xob loj hlob no los thiab ces yog li no ces cov av no thiab tau pob los tais li no ces lawv pom lawv mus khawb tau ces twb yog hais tias tau tag sim neej lawm. Qhov no ces kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg sawv daws. Vim peb Hmoob nyob pem toj siab ces cov uas nyob tej qhov chaw ntxhab los kuj yog muaj coob thiab ces vim tsis yog nyob nram chaw qis ces nyob toj siab ces vim ntxhab ntxhab ces nag los ces nag muaj nag xob loj hlob thiab ces thiaj li los tais tib neeg zoo li peb pom ntawm no. Yog li hnub no kuv yuav tso ib qhov video rau ib tsoom saib sawv daws peb tau pom hais tias ob peb hnub no dej nag loj hlob li cas. Yog li no thov caw ib tsoom saib sawv daws mus nrog kuv saib qhov video uas dej nag loj hlob nyob rau peb sab teb chaws, saib nws ho loj hlob thiab txaus ntshai npaum li cas. Vim ob peb hnub no ces nag kuj yog los ntev tsawv thiab los tau muaj rau xya yim hnub no tuaj lawm thiab ces dej los kuj yog loj tsawv lawm thiab. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws nrog kuv saib qhov video no. Ib tsoom saib sawv daws twb tau pom kuv tso qhov video uas muaj dej nag loj hlob nyob rau ob peb hnub no lawm. Yog li hnub no kuv yuav los tham thiab yuav los hais txog qhov av pob los yog qhov dej nag loj hlob no rau ib tsoom saib sawv daws peb tau paub. Yog tus twg ho paub los tsis ua cas, tus twg ho tsis paub los nrog kuv cog kawm nyob rau hnub no thiab. Xws li feem coob yog peb Hmoob nyob pem toj siab, peb mus nyob tej qhov chaw uas chaw ntxhab los yog chaw muaj toj pob ces thaum kws muaj cov dej nag los loj hlob no ces thiaj li los tais los pob li no ces thiaj li ua rau peb raug txoj kev txom nyem. Yog li no hnub no kuv yuav los tham qhia rau ib tsoom saib sawv daws peb tau paub thiab peb tau kawm uas thaum twg muaj lub sij ntuj nag los loj hlob los peb thiaj li paub ceev faj peb tus kheej thiab. Xws li peb Hmoob nyob pem toj siab ces ib tsoom saib sawv daws peb yuav tsum tau ceev faj peb tus kheej uas thaum muaj cov dej nag no. Yog hais tias peb nyob tej qhov chaw ntxhab ces peb yuav tsum tau tawm mus nyob tej qhov chaw uas tiaj tus peb thiaj li tsis ntshai cov dej nag loj hlob no. Thaum kws cov nag xob los yog cov toj pob no los ces peb thiaj li tsis ntshai. Vim muaj ib txhia ces kuj yog nyob tej lub tsev uas dai pob tsag liag los yog ntxhab ntxhab ces thaum kws muaj nag xob nag cua loj hlob ces peb tsis tau ceev faj ces cov toj pob no los ces yog ib qhov uas txaus ntshai kawg nkaus. Yog li no ces hnub no kuv yuav los tham qhia li no kom ib tsoom saib sawv daws peb tau pom thiab peb tau paub kom peb tau ceev faj peb tus kheej uas lub sij muaj dej nag loj hlob thiab muaj toj pob. Tsis paub xyov yog li cas nyob rau lub xyoo no ces tshav ntuj ces kuj yog tshav kawg nkaus thiab nag los ces kuj yog los kawg nkaus thiab no ces tej qhov no kuj yog tej qhov uas muaj kev txom nyem nyob rau lub xyoo no thiab. Yog li no ces ib tsoom saib sawv daws los yog tsoom noog sawv daws peb yuav tsum tau ceev faj thiab peb yuav tsum tau paub zoo nyob rau lub xyoo no muaj cov kev kub ntxhov uas txawv kawg nkaus nyob rau lub xyoo no ces fim lim rau cov tib neeg kawg nkaus. Vim ob peb hnub no nyob rau peb sab teb chaws no los kuj yog rov qab muaj cov kab mob COVID-19 no thiab. Yog li no ces cov nom tswv uas nyob rau peb lub teb chaws no tseem tab tom tswv cov pej xeem los yog peb cov tib neeg uas nyob pem toj siab no tsis pub mus ua hauj lwm mus ua dag ua zog nyob rau nram cov chaw qis lawm. Yog li no ces kuj yog nyuaj khwv nyiaj. Yog li no ces yuav fim lim khwv nyiaj txiag thiab, vim peb Hmoob nyob pem toj siab xwb, yog tsis pub ua hauj lwm mus nrhiav nyiaj txiag nyob rau cov nroog loj lawm. Yog li no ces kuj yog ib qhov uas txom nyem nyiaj txiag kawg nkaus. Peb Hmoob nyob toj siab ces tsuas yog mus ua liaj ua teb xwb. Yog li no ces peb yuav tsum tau ceev faj uas tej lub sij hawm muaj dej nag loj hlob peb pw nyob liaj nyob teb los yog peb mus ua dag ua num rau tej qhov uas muaj toj pob tej peb yuav tsum tau ceev faj thiab. Vim nyob rau ob peb hnub uas lub xya hli lub yim hli no ces yog muaj cov nag xya hli cov nag yim hli no loj hlob kawg nkaus thiab. Yog li no ces peb yuav tsum paub tau hais tias cov nag no loj hlob txaus ntshai npaum li cas. Vim nyob rau lub xyoo no ces peb sawv daws twb pom tau hais tias cov tib neeg uas mag cov toj pob los yog cov dej nyab, peb twb pom ntau lawm. Yog li no ces peb yuav tsum tau paub ceev faj peb tus kheej uas lub sij hawm muaj cov dej nag loj hlob no. Yav tag dhau los ces dej nag loj hlob ces kuj yog nyob rau sab Suav teb xwb, tab sis nyob rau ob peb hnub tom qab lub xya hli tag nrho cuab mus rau lub yim hli no ces nyob rau peb sab teb chaws ces kuj yog muaj cov dej nag no los loj hlob kawg nkaus nyob rau ob peb hnub no thiab. Yog li no ces thiaj li ua rau cov tib neeg uas nyob ze ntawm cov nroog uas muaj cov dej nag no raug txoj kev txom nyem thiab tau tag sim neej xws li peb pom no. Yog li no ces hnub no kuv yuav los tham li no rau ib tsoom saib sawv daws peb tau ceev faj peb tus kheej xwb. Tus twg tsis tau nias lub pob liab liab hauv qab zaj video ko los pab nias lub pob liab liab hauv qab zaj video ko. Hnub twg kuv tso zaj video tawm tshiab nej thiab yog tus uas thawj zaug tau pom kuv zaj video no thiab. Thaum kawg no kuv tsuas los tham li no xwb. Muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws. Thov kom ib tsoom saib sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.